gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels. Like home, oh, oh, oh. I hate all this overthinking. All this with no more unseen. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Gusmania. Dimanapun berada, semoga sehat selalu, amin. Kali ini kita jumpa bus JRG yang lagi rilis 2 unit. Ini Osor 1836 Mercy ya, dengan laksana SR2 HD Prime ya, yang ganteng dan kece. Itu ada unit satu lagi di belakang sana. Ikuti terus videonya ya. Kita lihat-lihat sisi kiri, kanan, dan belakang. Kalau bisa kita review dalamnya nanti. Jangan lupa bantu dukung dengan like, comment, share, dan subscribe-nya. Ciri khas bus JRG ini nih kayak gambar kepala singa gitu ya, atau harimau, kurang tahu juga. JRG itu Jasa Rahayu Gampung, dengan ciri khas rumah juga, livery rumah adat, dan juga ada lambang seperti lambang batik. Apa ini ya? Ada yang tahu nih lambang apa nih seperti ini? Keren nih. Karoseri laksana ya. Masih plat nomor putih nih, 7025XXXS. Dan bus ini berhenti di tempatnya depan di depan stadion utama, itu gerbang stadion di situ ya. Itu. Dan orang supir lagi makan di rumah makan Putih Bungsu seberang. Apakah dia akan melanjutkan perjalanan atau ada pameran dulu di terminal, kita kurang tahu ya. Kita lihat aja nanti. Oh, masih berplastik om ya. Mantap. Ikut kereta ke situ. Backgroundnya mantap sekali ya. Masih ada plastiknya, ada pegangan tangan. Oh, keren lah buat JRG ini. Rilis 2 unit. Semoga lancar terus. Grass ini ada grassnya. Lengkap. Ada berapa bangku ini? Ada 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 34 seat bangku kursinya. Nah, di sini ada toiletnya juga ini. Ini toilet. Toiletnya sini. Pintu samping. Hah? Udah hampir jatuh. Oh iya iya. Bang, Makasih om. Hah? kami ikut 5 pintu udah berangkat ya. Oke. Kasih om ya. Oke. Kata-kata om. Makasih banyak om buat JRG. Semoga sukses dan lancar selalu. Amin. Salam dari Pekanbaru Bismania.
dia baru lekap langsung. Empty hearts Bentar. playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell Baliho de Javu, myself it's fine to be X Intra de Javu. just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm Dua, tiga. sinking. Take me to the world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Yeah. Get me out of now Tujuh. to where we started. Yang baru. Get me out Pulang. of now to where we started out. Oh, bukan tulang tambah. Get me out of broken heart.